Mobuhi le mothasedi le mo latedi ya matla a hlomphehang e re mo ratang ka mehla yohle a ntse re tsheditse wa Sotho Sermons and Programs re a o amela hangape kajeno mo ya ratehang mme ke lakatsa hore ke hlahise fela hore Ntate Modifi o la ka tshwara ho tloha mane nakong ya mmino le thuto ya bana mme Ntate Modifi ga o leboha ntate mme re hang hape Ntate Modifi a tshwanang yena Mofokeng e motona o tlo kgutla hape jwale a go a bohwa lehodimo mo ya ratehang mme ke kopa ge maamoele nakong ena ya haso ya thero ya letsatsi la kajeno Ntate Modifi a go dumedise babui hangape kajeno ntate mme pele re tlo tla re thapelo e thakgolang mosebetsi ona wa kajeno. Ke a le dumedisa babui ba kgabane lebitsong le leholo le letle la Moloki Jesu. Amen. Amen, amen, amen. Babui ba ratehang kajeno go tloga ge sheba letlhogo se matla haholo se reng bophelo ntle ho tjhelete mme ke a tshepa gore tabena e batla re dule maikutlo ona yona moerina o fupereng ga tabena empa he o teng kajeno o tlo kgakgolla ge e bone go utlwana o reng ka bophelo ntle le tjhelete mme ka o shora mo ya ratehang re tlo gapela empa pele re gapela ke kopa ke o hopotse fela hore o ka ngola dipotso tsa hao o ka ngola maikutlo a hao hape o ka la dikopo tsa thapelo kaneng ena ya Facebook Sotho Sermons and Programs Facebook page kapa ka mane ka YouTube Sotho Sermons and Programs mme bohle kaofela ga amoelehile he mme ka o shora he ke kopa mo ya ratehang ge e thapelo mme moholo Modifi a ntono tswela pele ka thego ya itshwereng ka jeno ke kopa gapele Ntate Modimo ya mata ohle ga o leboha tagwana tata wana ya matla ntweng ntate ya tsebang diphiri tseo ntate ya bonese re re ke sa gona mme a re tsebisa tsona tagwana ka mehla yohle ga leboha Ntate Modimo mme tata wana hang hape a di go fie monyetla wa go ntate go tla go kwantsola ka jeno tagwana kopa tata wana o be motlhanka di kileng ntate kwantla Modifi ka jeno ya tla fana ka bo ba hodimo Ntate Modimo ona ba ya di kileng mme o be le gona bohle ba tla mamela ntse ga tagwana mme go thuse bohle ntate re tle re etse ntate qeto e molemo a re kileng bakeng sa bona tagwana ga Kristata re tla buya tata wana re tle ge be le wena Ntate Modimo tata wana ga kopa ba le bohle tata wana bohle tata wana ba kula tata wana kopa re ke ba furisa Ntate Modimo wana bohle tata wana o tobetsa maikutlo tata wana kopa re kileng go ba fema ntse go thasa Ntate Modimo wana le ga re kopa ka sebele bitse mata a Yesu Kristata ga o funya ga leboa amen Amen. Amen. Ntate Modifi ke kopa pelo tsala pele ntate ke mpe ke bontsha fela hore ba bui ba ratehang ba Sotho Sermons and Programs ke a tseba ba tseba ntate molotswa mme ke kopa hle re tle ga kopa hore ba be le nakong ena yo a hlaitswe tsa botaba tsa bohloko tsa go rahlela ke molekano wa hae mme tabena ha re tshwara hantle ge le moifo wa Sotho Sermons and Programs mme ke kopa mo ya ratehang he tabena ke re ke be ka rontjena la gore mohlomong ga kana go monana ge ne ge be le thapelong ke a tshepa mo atele na hlohlo ka matla tshetso ya gona ka ha re a tseba wa re fe thego tse matla gona mona ka ne e tshwanang mme ha ge le mahlomole gore ke ge be le yena jalo ka ha ge ba le yena ha o le monate ka o shole mo ya ratehang he ke kopa ke fihle thapo tsena ke fana ka tsona straight ho Ntate Modifi kwantane yena o tsala kwano Lesotho o tla hasa ka go tloa a le kwano Lesotho motse moholo Masego gona mo le nona ke le gona teng empa ke le ka hlagoleleng la motse moholo Masego ka o shole moholo wa ka ke go pasenta Ntate Modimo a be le wena o tswele pele ke tla futa hang hape ha o ya qetelong mane ya thego ntate ke a leboha A leboha ntate. Moya kgabane wa Sesotho Sermons and Programs ruri re leboha morena ka letsatsi lena le haeba mohlomong re le qadile le batla lena le diqholotso tse itseng empa Modimo o rata ha ba hae ba tsitlalla o rata tumelo e tletseng tsitlallo tumelo e phelang tumelo e matla mehe ka o tsho jwalo ke o bolela hore re lokela hore re lebe pele fela
ke se ke hlalositswe mme mosebetsi wa ka ko go fela jwale ke tsamaye ka ditaba tsena mohau e ntse le wa morena. Sebetsa ka thata hore ha re ntse re tswela pele Mmui ya Kgabane, wena o tlo nno o re rapelle e le go mosebetsi wa Ntate Modimo o tlo ska ba wa ba le tshitiseho ya mofuta ofe kapa ofe. Ditaba tsa kajeno ke ditaba tse hlileng di thasellisang haholo, tseo mohlomong le tsela eo hangata ke e sebetse ka yona hore ke behe sehloho sa ditaba tsa mofuta ona. Ke ilang ka sebetsana le hore mohlomong ke tlohele tsela e ke e tlwaetseng ya hore ditaba ha di dula mohlomong di utlwahale eka di bo Kreste. Haleluya. Empa e kebe taba e tla qholotsa ya e bonang, mohlomong a ba utlwa hore ke na le thahasello ya ho utlwa ditaba tsena, e le hore ke re sehloho sena ka bosona ba sona e ka nna ba ke sehloho se sa tlwaelehang mabaleng a bo Kreste, e ka nna ba se beuwe ka tselanyana e sa tlwaeleheng ho latela mabala a dikereke, mabala a bo Kreste. Bophelo ntle le tjhelete. Taba ena ka boyona bana e etsa motho a ipotsa hore na ehlile o ka ba le bophelo tjhelete e le siyo na? Na o ka etsahala bana ba batho ba phele ba sena tjhelete na? Mehe re tla tsamaya ka taba ena, re tata ka yona jwalo jwalo ho fihlela re fihla qetellong ho latela thato ya Ntate Modimo. Mehe pele ho dintho tsohle ke tla bala lentsweng, ke bala buka ya Kgenese kgaolo ke ya pele, re tla sheba temana ya 26 ho fella 30 a nang le motso o le mong. Buka ya Kgenese chapter 1 verse 26 to 31. Ke ditaba tseo re tlang ho di bala, mme sehloho sena ka bosona ba sona ha o re bophelo ntle ho tjhelete, e re tlameha ke re qale pele ke re shebe hona hantle bophelo ke eng na. Temana tse seng ke buile ka tsona di baleha tjena. Modimo wa ntore a re etse motho ka setshwantsho sa rona le ka ho tshwana ha rona, mme a buse dihlapi tsa lewatle le tse rurang tsa mahodimo le makgomo le lefatshe lohle le dihahabi tsohle tse hahabang lefatsheng. Yaba Modimo o etsa motho ka setshwantsho sa ona, wa mo etsa ka setshwantsho sa Modimo, wa ba etsa e le motona le motshehadi. Modimo wa ba hlohonolofatsa, mme Modimo wa re ho bona ngatafalang le ate le tlale lefatshe le rene hodima lona, mme le buse dihlapi tsa lewatle le tse rurang tsa mahodimo le tsohle tse phelang tse hahabang lefatsheng. Mme Modimo wa re bonang ke le neile dimela tsohle tse behang peo tse ka hohle lefatsheng, le sefate se seng le se seng se behang, le ditholwana tse nang le peo e be dijo tsa lona. Empa ha e le diphoofolo tsohle tsa lefatshe le tse rurang tsohle tsa mahodimo le dihabi tsohle tsa lefatshe tse utlwang, ke di neile jwang bohle bo botala e be dijo tsa tsona. Mme ha e ba jwalo, Modimo wa bona tsohle tseo di entseng ho ba di molemo, mme ha e ba mantsibuya, ha e ba hosasa ebile letsatsi la botshelela. Ha re etse thapelo. Ntate Modimo re a leboha ka palo ya lentswe la hao, re kopa o tsitse o dule le rona Modimo wa rona, le ha re tla bala temana tse ding o re thuse di hlahlolohe, di hlake, mme ditaba tsena di be pepenene. Ka lebitso la Morena Jesu re a kopa, re a rapela, amen.
temana ena ya 26 ha motho o qala o e sheba e qala fela e re bophelo ba motho o qaleho ya bona ntho e bitswang bophelo re bua ka taba ya ho ba teng e le motho a ena le hloho a ena le mahlo a ena le mmele kaofela a na le sebopeo sena seo re se tsebang le sa motho jwale a kgona le hore a be le phefumoloho temana ne re bolella hore seno se entswe e le morero wa Modimo. Motho o teng lefatshe mona ka morero wa Modimo. Ha hona motho ya bileng teng lefatsheng lena ka morero wa hae. Ha hona motho ya ipupileng, ha hona motho ya ikentseng. Se senyenyane se Modimo a ilang a se etsa kapa re ke re se seholo ho rona re le batho. Empa se senyenyane ho Modimo hobane Modimo yena ena le matla o etsa tsohle. Ke hore be o la fa batho bokgoni ba hore ba tswalane. A fa batswadi bokgoni ba hore ba etse bana ba bete. Jwale ya pele re tlameha re utlwisise ke hore bophelo ka bo bona ba bona qaleho ya bona morero wa bona o tlile ka qeto ya Modimo. E le hore motho e le hore batho ke ba Modimo. Ha hona motho eo motho e mong e leng motho wa hae. Ha e sitana le motswadi fela ha hodisa ngwana o mo hodisetsa hore motho eo e tlebe motho ya feletseng ka letsatsi le leng. Jwale e tle re ha e le motho ya feletseng ya hodileng a tle a phele bophelo ba hae ho latela morero ya motswadi eo e hlileng e leng wa hae e leng Ntate Modimo e leng Jehova Modimo. E le hore batswadi ha ba hodisetse bana ba ba hodisetsa bona, empa ba hodisa bana e le karolo ya go ba natefelwa ke bophelo, e le karolo ya thomo eo bona e leng batswadi ba e fuweng ke Modimo hore ko fa mpho ya ngwana ke eo, ko adima mpho ya ngwana ke eo, mo hodise o mo hodisetse nna, mo rute tsohle tse molemo, o mo rute ka nna, o mo hodise o mo hodisetsa tshabong le leratong la ka ke le Modimo wa hao. Ruri ditaba tsena ke ditaba tse kgolo hobane di a re ruta hore motho ha qapuwa ke motho e mong, motho le haeba a fuwe matla a ho laola batho ba bang, a lokela hore matla ano a qale mo ho itseng a felle mo ho itseng. E ska e ba matla e kang a tla batla ho fetoha a Modimo. Ho sebe motho e kang o tla bonahala a iketsa Modimo hodima batho ba bang le hodima maphelo a bona. Jwale bophelo ha o bala ditemana tsena wa elellwa hore bo qala mane, bo qala letsohong la Modimo mo Modimo a bopileng motho teng. Empa ha bo tswela pele bo se be re bolella hore mohlomong pele re a mono re supe hore motho ha botswa fela empa o betse o yentswe a tshwana le Modimo, o bopuwe ka setshwantsho sa Modimo. Taba eno e matla, taba eno e molemo haholo e le hore re elellwe hore re hlile ha re di bopua fela. Temana tsena ha di tswela pele di re ya ba motho bophelo ba hae ha bo sentse bo tswela pele jwalo ka ha ne ke tlo tla ke hlalosa. Jwale se re sheba hore dintho tse mo potapotileng, dintho tseo
di mo thusang hore a phele e be di bitswa bophelo ba hae. Ditaba tseo di akga hore Modimo o re kapa Bebele e re motho jwale o ile a laelwa hore a ate a ngatafale jwalo ka ha se re hlalositse. E le hore ke karolo ya motho ya phelang bophelo bo re bo tlwaetseng ya phelang bophelo bo re bo tsebang ho tswa letsohong la Modimo, hore motho ya jwalo qetellong a tlabe le lelapa, mme lelapa leno e tle e be mme le bana. E le taba ya ho ngatafala, e le taba ya ho ata. Taba ya bobedi e leng karolo ya motho ko jwale re bona temana e fihla e re ya 22 meno e mmedi e se e re le rene hodima lona mme le buise dihlapi tsa lewatle. Motho e le mong mona o fuwe borena, o fuwe hore a rene hodima lefatshe, a rene hodima dihlapi, a rene hodima dihahabi, a rene hodima tsohle tseo Modimo a di beileng lefatsheng. E leng hore ka Senyesemane re tla re motho o fuwe hape authority e le matla a ho busa. O fuwe matla hore a buse tsohle tse teng lefatsheng. Taba e nngwe ya Modimo a faneng ka yona ho tshehetsa bophelo ba motho ho latela ditemana tsena, haholoholo temana ena ya 29 e reng Modimo wa re ho bonang ke le nehile dimela tsohle tse behang peo tse ka hohle lefatsheng, le sefate se seng le se seng se behang ditholwana tse nang le peo e be dijo tsa lona. Temana ena e re ruta hore yaba Modimo o etsa hore bophelo ba motho, karolo e nngwe e bo tshehetsang ka tsela e matla haholo, e be dijo. Bophelo ba motho bo betse bo na le karolo e kgolo haholo e bitswang dijo. Motho hore a tle a phele hantle ho sohle se mo etsang hore be motho, o lokela hore a je, a nwe. Ho nwa re bua ka ho nwa metsi. Metsi ke ona a entsweng a tshehetsa bophelo ba motho. Ke tle se ke tloha ka fana ka maikutlo a hore motho o lokela hore a tla phele a boelwe a nwe le mekankanyana. Ka lebitso la Jesu mekankanyane re lokela re ikgalemele, re sa hlekefetse, re sa ahlole ba inwellang mekankanyana. Fela re lokela hore ka lebitso la Jesu re kgothaletse, re kgothometse mokankanyane hore o tlowe bophelong ba motho. Jwale taba ena ya dijo ke taba e bohlokwa haholo eo re e bonang pele fela sebe se kena e le karolo ya popo ya motho. Yaba re bona sebe se fihla se kena, motho a sitelwa Modimo, a bile a mo sitelwa ka tsona dijo. A laetswe ka ho serapa sa Edene hore o tla ja tse itseng fela, empa tse itseng ha hona ho di ja. Empa ba motho o mamela diabolosi ha a fihla mo rekisetsa tlolo ya molao, tlolo ya taelo ya Modimo. Yaba motho o fela
a fihla a e ja sefate sa tsebo ya botle le bobe seo a neng a se hanetswe. Ha o bala kgaolo ya boraro o sheba temana ena ya 17 go utlwa ho thwe Modimo o se a re ho Adama kapa ho motho o re e re ka ha o utlwile lentswe la mosadi wa hao mme wa ja sefate seo ke o laetseng sona ka re o se ke wa seja lefatshe le rohakilwe ke hona ka baka la hao mme o tla ja tsa lona ka thata ka matsatsi ohle a ho phela ha hao. Re utlwisisa hore monna enwa Adama o ne a fuwe matla, a fuwe bolaodi, a fuwe boetapele. E leng boetapele boo ha bo ntse bo leba pele le ha morao tjena lefatshe le na le bothata ba lona bo ntseng bo tswela pele bo beuwe ho batho ba banna, ho batho ba batona. Mme ke a o kgothaletsa wena moshanyana wa heso, wena moshemane wa heso, ke a o kgothaletsa wena monna wa heso, ke a o kgothaletsa wena ntate hore tsitsa saleng hopola hore ehlile ka tswalo ka tlhaho ehlile o moetapele. Tshwara o tie hore na o eteletse pele lapa la hao tsitsa saleng, tseba hore tsohle di boikarabellong ba hao. Jwale Modimo ha kgutla a fumana tshito ena e se e le teng, jwale o lokela hore a botse ya mo fileng bolaodi hore hela monna o etsahala jwang. Mme aba monna enwa ha araba ho a hlaka hore jwale di se di jele mabele. Re lokela hore re utlwisise mohi ya kgabane hore ho Modimo ha hona dintho tse etsahalang fela. Ha hona motho e Modimo a ka mo tlohelang a phela bophelo bo tletseng tshito, bo tletseng sebe, bo tletseng ho iphelela fela, bo tletseng ho hana ho phela tlasa ditaelo tsa Modimo, ho hana ho ikobela ditataiso tsa hae. Kgetho e nngwe le nngwe ya bophelo e na le ditlamorao tsa yona, mme ka tsela e tshwanang ho qala fela ka ntatamoholo wa rona Adama, ya ba ho lokela ho be le kotlo tabeng tsa ditlolo kapa tsa tlolo ya hae. Modimo o re ho yena ko file hore na o je jwang. Jwale wena o jele seo ko o hanetseng o seje. Jwale he ke nako ya hore ko fe kotlo, ke nako ya hore ko fe punishment. O re ho yena lefatshe le se le rohakeile ke ketso ena o e entseng. Ke batla ho dula hanyane tabeng ena ya ho rohakeha wa lefatshe, hobane ka nako e kana ba re bala fela re e feta hore ho etsa sebe wa motho ho qeteletse ho kenana le ho lotomangwa wa bophelo ka kakaretso lefatsheng. Dintho tse ngata sebe tsa se se kene tsa fetoha. Ka bona o so ba le diphoofolo tseo seng ho thwe ena e hlaha ena. Ho so ba le diphoofolo tseo seng ho thwe tsena di koti ho motho, tsena di hle di batla ho iphelela ka madi fela. Lefatshe la fetoha le dijalo mona hwa qala kapa dimeleng mona hwa qala ho hlaha le dintho tse hlabang, tse reng ha o e tshwara mona e o hlabe. Tse ding re nne re di bone le marangrang mona o bona hore nthwena ke semela fela ha o ka wa kenya monwana mono e bonahala e ka e a loma ntse le sejalo jwang. Kapo ha dula ntho e kang serurubele kapa tshintshi fela o bona hore ntho ena e monya nthwena e ya e kopetsa.
ya ba lefatshe le ya go hakea ke o kena wa sebe. Ya ba jwale Modimo o re ka lebaka lena le taba yane ya gore ke o beile ka ga serapa sa Edene, ke sentse ke o hlophiseditse gore o tla ja tjena o je tjena o je tsane, ya fela ka jeno. Lefatshe ha le sa tla hlahisa dintho automatically molemong wa hao. Ha o sa tla ba le dintho tse hlaha mona se ntse di emetse fela hore re a hlaha jwale tlo re kotule o re je wena motho. O re o tla ja tsa lona lefatshe lena ka thata ka matsatsi ohle a ho phela ha hao. Temana 18 e bua ka taba e se ke buile ka yona re le tla o mmedisetsa ditshehlo le phodile, mme o tla ja jwang ba naha. O tla ja bohobe ka mofufutso wa phatla ya hao. O be o kgutlele mobung o o ntshitsweng ho ona, hobane o lerole mme o tla kgutlela leroleng. Hopola hore motho o na bopue a keke a shwa, empa kahlolo e se hlaha mona e kenyeletsa hore ka hoba ko ntshitse leroleng ha ko bopa o so tla shwa ka lebaka la ketso ena hao, o so tla ba le bokgoni ba ho shwa, mme mohlang o shweleng o tla boela leroleng. E le gore taba ya ho pata bafu a se taba fela e ikapetsweng seemeng, ke e Modimo a supileng hore mohla o shweleng o tla patwa tjena wena motho. Jwale temana tsena tse ntseng ke di bala di se di fihla di re supisa hore ka morao ho sebe jwale re bona motho a se a lokelang ke boikarabello ba seo a se jang. Taba e nngwe ya bohlokwa e teng bophelong ba motho re e bala temaneng ya 17 kgaolong ya 3. Temana ya botshelela ntshwarele mmuhi. Temana ya botshelela e re mosadi itse ha bona hobane sefate se monate o jewa, mme se kgahlisa mahlo, mme se lakatseha ke o hlalefisa, a nka ditholwana tsa sona a di ja, mme a neha monna wa hae ya neng a na le yena, mme le yena a ja. Temana ya bosupa e re ya ba mahlo a bona ba babedi a tutuboloha, ba tseba hobane ba fela, mme ba rokahanya mahlaku a sefate sa feiye, ba iketsetsa meitlamo ka ona. Ruri taba e mahlonoko. Batho bana pele ba etsa sebe ba ne ntse ba le fela, ka mantswe a mang ne ntse ba sa apara letho, empa ho a utlwahala ho bala temana ena hore ho na le se Modimo a na se entse hore ha o ba sheba o bone ba kgurumetsehile, ba ne ntse ba kupeditswe, ba apesitswe kganya ya hae. Empa ka mora hore ba etse sebe, ba tlole molao wa Modimo, ba tlole ditaelo tsa Modimo, ya ba kganya ya Modimo e tloha ho bona, mme ya ba ke ona ba elellwang hore ha e le hantle ba fela. Ya ba wa bonahala hore jwale o so hlokahala ntho e bitswang diphahlo tsena tse kajeno re di aparang. E le hore ntho e nngwe e kgolo bophelong ba motho kajeno ke diphahlo
ke bokgoni ba ho apara. Ha o bala o le ba pele o tla elellwa hore ka ha makgasi ana sefate sa feikga kapa feiye o no sontso o tsebahala hore a tla omella, a wele fatshe, ga o le fatshe be bo fela bo ntse bo setse. Ya ba Modimo o ba ruta hore ba tlempe ba o hlaba konyana kgatlo la pele. Wa bona hore ke taba e madimabe ha kae ya hore motho ka lebaka la sebe sa hae ebe le diphoofolo di tla qalella ho shwana. Moya Kgabane, ntumelle ke lokise taba ke ena e ka ra nka ba ka elellwa hore leshala la rona le tla re sia fela. Metsotso e menyenyane fela ke lokise taba ena. Ke kopa tshwarelo ka boemo bono bo ne se hlile bo lokela ke bo thibe, ke ske ba re hlahisa kotsi hobane ditaba tsena di sa namme. E ne le moneng ke hlalosa hore karolo ya bobedi e latelang ditaba tsena ke dijo. Ya pele re se ke diphahlo, ya pele re se re buile ka dijo, mme jwale hwa bonahala hore motho o tla boela a hloke diphahlo hore a tle a phele. Ka le lebelo le tshabehang re fetele ho Timothea wa bobedi, kgaolo ke ya boraro. Kgaolo ena boraro ya Timothea e re, lengolo lohle le buduletsweng ke moya wa Modimo le na le molemo wa ho ruta, wa ho kgodisa, wa ho laya le wa ho hodisa ka kgolo ya ho loka, motho wa Modimo a tle a phethehe mme a rutehele ruri mesebetsing yohle e molemo. Mona Bibele e sebetse re bontsha hape hore motho ke ntho e hlokang ho rutwa. Ngwana ho tloha ha tswalwa, re lokela hore re mo rute, re mo kwetlise dintho tse itseng. Re lokela hore re mo rute le ha sa le lemong tse itseng, re ne re mo fe tse mo lekaneng, re ye jwalo ho fihlela motho ena re o hodile, o phethehile. E le hore kgolo ya motho e boetse e roka hantswe le taba ya hore a kwetliswe, a rutwe. Taba ya thuto e le hore ke taba e betseng e leng bohlokwa bophelong ba motho. Taba e nngwe ya bohlokwa yeo ha re bala buka yane ya Kgenese, kgaolo ya boraro 23, e teng bophelong ba motho, ke taba ya hore motho a be le moo a dulang teng, a be le moo a phelang teng, a be le moo ka Sesotho re reng a sunyang hlooho teng, kapa a be le moo thweng ke ha hae, moo lelapa la hae ka mantswe a mang le phelang hona teng. Ke bona temana eno ya 23 kgaolong ya boraro e re, Jehova Modimo a mo leleka tsimong ya Edene, a tle a ye ho lema mobu oo a ntshitsweng ho ona.
temana 24 a lele ka motho mme a beya dikerobime ka nqa botjhabela ho tshimo ya Edene tse nang le lerumo le benyang le omang ka nqa tsohle ho thiba tsela ya sefate sa bophelo. Nobetse o na le sefate sa bophelo seo motho ha ana ka seja se ne se tlo kgutlisetsa bophelo bo sa feleng ho yena. Ka mantswe a mang ebe o boetse o sa keke a shwa. Fela bothata ko re jwale ne se le moetsa dibi. Jwale modimo o na sa batle hore ho be le batho ba etsa dibi ba nang le bophelo bo sa feleng. Mme a ba o sa beha sabole e tla thiba, a beha dikerobimi tse tla thiba hore motho a ska ba ya le hlakong la sefate sa bophelo. Empa ona sa ntse a bile a molelekile le ka hare ho tshimo ya Eden. Taba ena ya teleko ya bolela hore jwale motho o sa lokela a tla ipone hore na o ba le ntho e bitswang shelter jwang moo yena a tla phela teng. Mohlomong motho so inahanela fela hore mohlomong sebe a se ne se le siyo, motho mohlomong o na sa hloke hore a ba nna itshireletse tlasa marulelo a itseng. Mohlomong boteng ba sebe bo fetotse mmele ya rona hoo re hlokang le hore ho be le mo re itshireletsang teng. Jwale taba ena ya shelter ke taba e matla haholo. Taba e nngwe ke taba ya bophelo bo botle ba mmele. Johane kwa 3 temana ke kgaolo ya pele temana ya bobedi. Buka ke Johane kapa epistole ya 3 ya Johane kgaolo eno re tla nne re kgaolo ya pele, empa ka hobane ha ona le ya bobedi re ka re fela le temana ya bobedi. Re ka nna re fela Johane wa 3 temana ya bobedi. E re moratuwa ke rata ho ba o atlehe nthong tsohle mme o iketle mmeleng wa hao jwalo ka ha moya wa hao o atlehile. E matla taba. Monna enwa Johane o re lona bao ke ba ngollang, wena eo ko ngollang o motho ya sa ntse a tseba modimo, a amana le modimo, o sontso o na le matla a moya, o sontso o na le matla a tumelo, motho ya nang le tumelo, na le motho ya nang le tshepo, o motho ya phelang bophelo ba motho ya phulohileng, motho ya tsebang hore modimo o teng mane mahodimong. Ke modimo ya shebileng na ke ntse ke phela jwang, ke etsang ha ke etseng, mme ke yena ya putsang diketso tsa ka ho latela hore na ke a mo kgahlisa kapa ke mo kgahlisi na. O re ke a tseba o motho wa sebopeho sena, empa o re empa le mmele wa hao le ditaba tse amanang le mmele wa hao ke o lakaletsa hore o atlehe ho tsona, ke o lakaletsa hore o be le bophelo bo botle ba mmele. Ka mantswe a mang ke o lakaletsa hore mmele wa hao o se ke wa kula, mmele wa hao o fumane dijo tseo o di hlokang, o fumane metsi ao a hlokahalang ho, o fumane diaparo tseo o di hlokang, tseo ka banna ya ba ha e se le mariha o tla hloka hore o apare tse o futhumetsang, hlabula o apare tse lekaneng le hlabula. E leng hore karolo e nngwe ya bohlokwa bophelong ba motho ke hore bophelo ba mmele ba hae bo tsitse, bo atlehe. Bophelo ba hae ba kelello bona boo monna ena a ngolang mona a reng ke moya wa motho ena, ke dintho tseo re sa di boneng, tseo re utlwang ha motho ena a bua fela hore ka mane ka kelellong ya hae ho na le dintho tse spiritual, ho na le dintho tse mental, ho na le dintho tse etsahalang tseo a re jwetsang tsona.
dintho tsena kaofela di lokela di tsitse di phelehe hantle. Motho enwa o lokela hore a be le ntho e bitswang wealth, a be le dintho tse mo potapotileng tse thusang hore a phele hantle. Motho enwa o tla ba le maikutlo a tsitsitseng ha ntho tsena kaofela di sebetsa hantle. Re lokela ho supa hore motho ha a santsane a phela ho latela ditaba tsa kgenese, a phela ho latela maemo a buka ya kgenese hore a badileng, dintho tsena o ne a iketsetsa tsona. Ha a tswa letsohong la Modimo a so sitwe, Modimo na sa ntse a mo etseditse tse ngata, empa o na ntse a mo file hore di buse, di hlokomele, e le gore motho o na tla nna a phele a etsa a tshwara ka matsoho a hae. Empa sebe ha se le teng, jwale se sentse le ho feta hoo mosebetsi o eketsehileng. E le hore ke boikarabello ba motho hore a be le dijo, ke boikarabello ba motho hore lelapa la hae le be le dijo, ke boikarabello ba motho hore a be le diphahlo, le lelapa la hae le be le diphahlo, ke boikarabello ba motho hore ho be le moo a sunyang hlooho teng, ho be le moo a itshireletsang teng mmoho le lelapa la hae. Ke boikarabello ba motho hore ditsebo di be teng tse hlokahalang bophelong, tsena tseo re di bitsang thuto, di be teng, a ithute tsona, a ba rute le lelapa la hae. Ke boikarabello ba motho hore mmele wa hae o phele hantle ka hohle hohle, re ka ra bua ka kelello, re ka ra bua ka mmele. Dintho tsena ke dintho tse bohlokwa haholo bophelong ba motho. Empa kajeno ntho eo re e fumanang kore dintho tsena kaofela hwa tsona, lefatshe le ile la nyolla mokgwa tshebetso kapa yona system e etsang hore o tlo be le dintho tsena tseo re di hlalosang tse hlokahalang bophelong ba hao, tseo re di bitsang bophelo ba hao, o lokelang hore mohlomong o tlohele ho ithuta ho iketsetsa tsona, o mpe fela o be le ntho e bitswang tjhelete. E le hore ha o na le tjhelete o tlo kgona ho tsamaya o di reka, o ska bona bohlokwa ba hore wena o ka ba le ditsebo, o ka kgona ho iketsetsa tsona. Haebane o hloka dijo, o hloka tamati, o hloka poone kapa o hloka phofo, o fumane tjhelete fela ha o na le tjhelete o tsamaye o reka dijo. Ha o na le tjhelete be ke yona o tla ho bang le dijo. Lefatshe le entse hore ha o na le tjhelete e tle ebe hona fela o ka kgonang hore o be le diphahlo tseo di aparang. Ha o hlokahale hore ha kalo o bo tsebe ho iketsetsa masela, ha o hlokahale hore ha kalo o bo tsebe ho iketsetsa diphahlo kapa ho ithokela diphahlo, empa e ba le tjhelete fela o tlo tsebe hore ha o na le tjhelete o kgona ho reka diphahlo, kapa o kgona ho reka dieta, o kgona ho reka dikausi, o kgona ho reka di-vest, o kgona ho reka le tsa ka hare, tsebe le o kgona ho reka le tsona dijase. Re bona tjhelete e fihla e le yona e leng hore ha o na le yona ke hona o tla kgona hore o hahe ntlo, mohlomong o hahe ntlo ebileng wena o utlwang hore wa e batla, e majabajaba ho lekana ka moo wena o batlang ka teng. Tjhelete e re ha e le teng e be yona ya o sireletsang ha hore bophelo ba hao ba mmele bo be hantle. Ha utlwa eka wa kula, o ska tseba letho leo ka wa le sebedisang hore mmele wa hao o phele hantle, empa o nke tjhelete o ye ho ba tsebang, jwale ba tle ba o thuse o phele hantle. Taba ena e beile tjhelete moo e fetohang tlhoko, e tlosa dintho tsane tse re di badileng re re motho wa di hloka, jwale taba ena e tloha ho tsona e tla ho tjhelete, e se e fetola tjhelete hore be yona tlhoko, hobane ke yona e reng ha ke e tshwere ke tla kgona ho ja, ha ke e tshwere ke tla kgona ho apara,
ha ke tshwere ke tla kgona ho ba le ntlo, ha ke tshwere ke tla kgona hore ke rute bana ba ka, ke lo patala batho ba tla ba ruta, ba ba rute dintho tse itseng. Ha ke tshwere ke hona fela ke tlang ho kgona hore ke ikise dingakeng ha o hlokahala, ke o reka le dipidisi, ke o reka le meriana. Tjhelete lefatshe le haile mokgwa tshebetso, le haile system e etsang hore tjhelete e fetohe setsiketsi sa bophelo, e fetohe center of life. Tjhelete. Banna le basadi ha ba ya dikolong, banna le basadi ha ba etsa dikgwebo, banna le basadi ha ba etsa eng kapa eng, ba shebile na ntho ena e ke etsang e tla mpha tjhelete ho le hokae. Ha se taba ya hore ntho ena e ke etsang e lokela e nthuse hore ke tsebe yona ke ba le dijo jwang, ke tsebe yona ho lengwa jwang. Ke hloka fela na ke tla etsa tjhelete jwang. Jwale tjhelete e qetella e se e ratwa ho feta ditlhoko tsane, e se bile e kgumamelwa le ho feta monga rona, Modimo wa rona ya entseng tsane tseo re di hlokang, e leng yena ya re fang le ditsebo tsa hore na re di fumane jwang. Ha o bala buka ya Baheberu temana kgaolo ya 13 temana ya 5, Hebrews 13:5, re ke re e bale ka potlako e kgolo re sentse re sheba hore nako ya rona e batla re qale ho fera ditaba tsena. Lengolo la Baheberu re ke re le shebe ka tsebo ho bala temana hanyane fela mmohi re tsebo ho bala lengolo lena la Baheberu. Moo le buang ka taba ena ya tjhelete. Hanyane fela mmohi le batla le ntjika-tjikisa, empa re tlabe re fihle ho lona lengolo lena la Baheberu 13:5. Baheberu 13:5. Ke leo ga le fumana temana yona ya 5 yona ha re bala mohiri. Ketso tsa lona di hloke takatso ya ho rua, le kgolwe ke tseo le nang le tsona, hobane Modimo ka sebele o itse nkeke ka ho tlohela, nkeke ka ho lahla. Ke itse tjhelete e fihlile moo e seng e ratwa haholo, e seng ebile o ka wa re ya kgumamelwa. Ntho e kgumamelwang ke eo batho ba dumelang hore maphelo a bona ha e ka ba siyo a tla wa. Jwale mona temana ena e fihla e re jwentsha hore ka lebaka la ho phelala nthwena ya tjhelete, re se bile re fetoha batho ba sa kgotsofaleng. Le ha re ntse re qoqa mona re bua, o tla utlwa re tjho hore tjhelete ha ona mohlang e lekaneng, empa temana mona e fihla e re jwentsha hore wele ketso tsa lona ha di hloke takatso ya leruo, hobane batho ba lakatsa ho ba le tjhelete e ngata e tsebe ho ba thusa ho rua, mme ha re ba basella ho rua le ho bolayana, re a bolayana hore fela tjhelete e tlebe teng. Empa e re kgotsofalle tseo re nang le tsona. Ha o ntso o kgona hore o je, e re kgotsofala, ha e re se ka sebetsa ka thata hore
le hosane o tlo nno tsebe ho ja. E re kgotsofala ha o na le diphahlo, kgotsofala ha o kgona hore ebe o ntso o ruta bana ba hao, kgotsofala. Se ka rata leruo. Timothea wa pele kgaolo ya botshelela. Timothea wa pele re bale kgaolo ya botshelela temana ya 10. Timothea wa pele 6:10. E re hobane lerato la leruo ke motso wa dibe tsohle, ba bang ka ho le lakatsa ba kgelohile tumelo, mme ba itlhabile ka mahlomola a mangata. O tla fumana hore ha o ntso hlile o bala Senyesemane tla be ntse hlile e sa re leruo ka ko hlile re tjhelete. Lerato la tjhelete le qetella le lahlisa batho tumelo ya bona ho Modimo, ba kgumamela tjhelete, ba tshepa tjhelete. Jwale re ha tumelo e lahleha, ebe ba lahla tumelo, ba lahla Modimo. Ebe jwale ba ipileditse seo Bebele se bitsang mahlomola a mangata. Wa tseba tjhelete ha e le siyo, jwale re bona hore re tla sitwa ho etsa dintho tse re tlameha re tseba ho iketsetsa tsona. O tla fumana hore jwale re a e kadima le ho e kadima. Yane ha o e kadima wa o bolella hore jwale o tsebe morena ka ha o e kgutlisa e tlameha e kgutle e se e le ngata ho feta mona. Ebe re dumellana le taba tseno latela hona tlabe re e hloka ka thata ha kae. Bana ba tlameha ba ye dikolong, bana ba tlameha ba je, bana le basadi ba tlameha ba apare. Re a e kadima, re a e nka. Jwale be ilo re qadipa ka mane ha tswala e se sitwa ho ba teng, le yona yane fela o e kadimeng e se sitwa ho ba teng hore o tsebe ho e kgutlisetsa monga yona. Taba ena ya tjhelete e se entse hore ebe ha re sa sebeletsa dintho tse tshehetsang maphelo a rona. Re se re sebeletsa tjhelete, tjhelete ha e le teng re tsebe ho tshehetsa maphelo a rona. Ka hona re qetella se re sa ithuti ditsebo tsa bophelo, ntho tse bitswang di-life skills. Re qetella se re hanela, re bile re hatella le ntho e Bebele e reng ke the spirit of workmanship, e leng mo Modimo a o butswellang ka hlohong ya hao, ka bokong ba hao, hore ha o itjheba o bone hore nna e kare ke kgona ho tseba ntho tse itseng, e kare ke sehahi, ke bile ke kgona le ho roka, ke kgona ho lema, temo e kgona ho ba ntho ya ka. Ebe ntho tsena re a di hatella hobane re tseba hore nka tshepa tjhelete, tjhelete ke yona e tlang ho mpha dintho tsena. Re qetella re sa bokeletse ditsebo tseo ha re na le tsona re tlabe re di rute le bana ba rona. Re qetella re tshepisa batho ba bang thuto ya bana ba rona. Ha ke ntse ke bua ke ne ntse ke re lefatshe ya ba le haha mokgwa tshebetso, le haha system e leng ya tshebediso ya tjhelete. Jwale ke a toba jwale. Ha ntse ke re lefatshe, ke ntse ke re ya ba sebata, ya ba motho ya bitswang sebata, ya ba system e bitswang sebata, ya ba motho ya bitswang sebata, ya ba kereke e bitswang sebata, ya ba mmuso o bitswang sebata, o haha mokgwa tshebetso o tlalang lefatshe lena kaofela wa hore bophelo ba batho, bophelo ba motho bo tsitse hodima tjhelete. Hobane sebata se shebile pele mane hore ka letsatsi le leng jwang kapa jwang bophelo ba motho bo be bo dutse hodima tjhelete. Mme taba eo e sentse e etsahala le kajeno. Re bale temana e fumanehang bukeng ya Tshenolo, buka ya Tshenolo kgaolo ya 13.
ka shebe temana ya 17 yona e baleha tjena. Mohlomong re ka kala temana ya 16 e re mme sebata sa etsa hore batho bohle ba banyenyane le ba baholo, ba ruileng le ba fumanehileng le ba sa ruang le ba ruileng, ba amohele letshwao letsohong le letona la bona, le hae le phatleng tsa bona. Temana 17 le hore ho sebe motho ya ka tsebang ho reka le hae le ho rekisa ha a sena letshwao kapa lebitso la sebata kapa palo ya lebitso la sona. Mohiatlana ya tla nako eo ka yona batho ba kekeng ba reka kapa ba rekisa ntle le ha ba phela ho latela dipehelo tsa lefatshe lena, ba phela ho latela dipehelo tsa sebata, ba phela ho latela dipehelo tsa Satane, dipehelo tsa diabolosi. Ke tjho jwalo hobane sebata sena seo re buang ka sona, kgaolo ena ya 13 ha o e bala mane qalong o fihla bo temaneng ya bone mono, re a bontshwa hore matla a sona sebata sena, setulo sa sebata sena se tswa ho diabolosi, se tswa ho Satane, se tswa ho noa e kgolo e thetsang lefatshe lohle. Ka hona ke batla hore ke re ho wena, re lokela ho ithuta ho phela ntle ho tjhelete. Re lokela ho boela morao mane mo neng re phela morero wa Modimo, motho e mong le e mong, lelapa le leng le leng le phela ho latela ditsebo tsa lona tsa ho tshehetsa bophelo ba lona. Mane moo malapa a neng a tshehetsana, ha wena o tseba hona, nna ke tseba hona, tsena di tsejwa lapeng la hao, tsena di tsuwa lapeng la ka, ebe re phedisana ka tsona ho tshehetsa bophelo. Re lokela ho boela mono ha re sa etse jwalo, dintho tse bitswang di-freedoms re ke be ra di tseba, hobane temana ena e re qetang ho e bala e ya re bontsha hore ho na le mohlang bolokolohi tokoloho e tla fela lefatsheng lena. Ho na le nako e batho ba tla be ba phela ho latela fela hore na sebata sona se batla jwang. Le kajeno tjena re sentse re bona hore mokgwa wa bophelo fiella ya qala ya etsahala. Re a qala ho elellwa hore ehlile ho na le dintho tseo re ka ra di behelwang le dipehelo tseo e reng ha re sa di phethe re ka nnang ra hanelwa ho reka kapa ho rekisa. Moya kgabane, ke rata hore ke o hlakisetse hore Modimo o beile matla a bophelo ba hao wena le ho yena fela, mme ke yena motho ya faneng ka ntho e bitswang free will ya ho mosala morao kapa ho se mosale morao. O fane hape le ka tokolo ya hore o phele bophelo ba hao ka moo wena o bonang ka teng. Ke a dumela ho latela lengolo la Baroma kgaolo ke ya 13, o betse o beile mebuso hore e tsamaise ditjhaba, hore mebuso e tsamaiswa ditjhaba ho latela molao wa 5 ho fihlela ho wa 10, melaong e 10 ho latela buka ya Exodus kgaolo ya 20. Moya kgabane, empa ke re lefatshe le haile tsamaiso ka tsela e leng hore mebuso e na le matla, mme mebuso e fuwe matla ke matla ana a tjhelete. Mebuso e tla re ntlafatsa fela, mebuso qetellong re fumana hore jwale e se laolwa ke mmuso o bitswang wa sebata. Jwale potso ke hore na mohla mmuso wa heno o latela taolo ya mmuso o bitswang sebata, o so ngo laela hore o keke wa reka kapa wa rekisa ntle le hore o be le letshwao la sebata, o tla etswa jwang na? Ka hona ka jeno ke re phela ntle ho tjhelete, boela mo o ithutang ho sebetsa
ka matsoho a hao hore o tlo be di dijo, o sebetse ka matsoho a hao hore o be le diphahlo, o sebetse ka kelello le matsoho a hao hore bana ba hao ba be le thuto, ba be le di-skill, ba be le ditsebo tse tla etsa hore ba kgone ho phela lefatsheng lena. O be le ditsebo tse tla etsa hore bophelo ba hao bo be botle, le haeba bophelo ba hao bo sa ba, le haeba o sena tjhelete. Ditemana tsena ke tla di bitsa fela go o bala Bathesalonika ba bobedi kgaolo ya boraro temana ya 10, o bala Mateu kgaolo ya botshelela temana ya 24, e reng o ke wa sebeletsa ba babedi, o ke wa sebeletsa baokamedi ba babedi, no two masters. O ke ba sebeletsa modimo wa kgutla wa sebeletsa diabolosi. Mme taba ena ya tjhelete e beuwe mo e leng hore e tla o kgethisa, o tla iphumana o sebeletsa diabolosi hobane fela o batla hore bophelo ba hao bo nne botsitse. Baroma kgaolo ya 12 temana ya 1 ho ya ho ya 21, o bala hape le diketso temana ya kgaolo ya 4 temana ya 32, kgaolo ya 5 temana ya 11. E leng buka e re jwetsang fela hore ya barutwa ba ikopanya ba phela e le one community, ba phela e le setjhaba se le seng, mme e mong tsa hae tsa tshehetsa e mong. Ka ona re hloka banna le basadi ba tla nka qeto kajeno ya hore ba rwalle lesasile, ba itlhophe lesasile hore mohlamonene re tle nako tseno di fihle re kgonne ho lotomanya bophelo ka tsela eo re tlang ho phela re sa hloke tjhelete. Ha o hlokahale hore tjhelete e be modingwana, e be modimo ya tla o tlosa ho modimo wa hao. Ka ona moya kgabane ya ke fega ditaba tsena ke re thapelo ya ka kajeno ke ya hore modimo o matla ohle a phaphamise banna le basadi, a ba rute thuto e ntjha, mohlomong a ska ba ruta thuto e ntjha empa a ba busetse thutong ya kgale, thutong ya pele tjhelete e nka center stage, pele tjhelete e nka sefolo, pele tjhelete e fetwa center of life, pele tjhelete e fetwa kgubu ya bophelo. Re kgutlele morao moo re ithutang ho iketsetsa dintho, re tswe letsholo la iketsetse, e le hore le ha tjhelete e ka ya e ba teng, e be teng hobane re entse dintho tse ngata, re na le dintho tse ngata tse bitsang tjhelete. Mme taba ena e be e etsa hore re kgone ho tshehetsa maphelo a rona ka ntle ho tjhelete, re tshehetse maphelo a ba bang bao re ba ratang ba re potapetileng ka ntle ho tjhelete. Mme Modimo, Jehova Modimo, a o ruise bophelo bo sa feleng ha ntsa phaphamisa kelello ya hao, a itjhabisa hore re tle mona mo re batlang ho phela maphelo a self-sufficient, maphelo a sa tshehetsweng ke ho ba le tjhelete, maphelo a sa tshehetsweng ke hobane re reka kae, maphelo a sa tshehetsweng ke hobane re na le mmuso, empa maphelo a tshehetswang ke thomo ya bophelo bo re bo fuweng ke Modimo wa rona. Amen. Mobuya ga teng jale wa go tshwarelo fela ka tabetsa e tseng mo moya ga teng hle re le buile haholo ha ere mona ge ho tlile nana de mo holo kwantana morifi ona reng ha re bophelo ntle le tjhelete, mme ke ka hore ke dimela hore tabena o dikile ho e sagolla go e lotomanya hore ho utlwena hantle na sewa se welang ke sefeng. Mme ka o tshole he ke rakatsa go ke lemohile fela go bona ha isha matlapeng a bona mana kaofela ha ke a bona di maikutlo ka poeng ha e se fela hore ke lemohile fela go qalomane ge la ga ba le babui ba ile ba bontsha fela hore ba fara ka go fara amen gore ka mantswe a mang amen fela qalomane ga qala, empa ga tswela pele ke bone
wa dipotsa moholo wa ka ka potsa wa ditatsetso ka gora ka o tshwara ke kopa ke re ge fihlile qetelong ya kgaso ya kajeno mme ge tota ge kwara ka thapelo mme tate moholo ke kopa hle o tlo ntshwarele ke kopa gore ge ha re kapela go fega tshebeletso ena ge tle re be thapelo ge thile ba ke sa lapa la molotswa ntate ka se ba hlaetse tate mme ke kopa ntate o tlo thapelo e kwala ge ntano go sadisa ba bui ka kgotso ke tswela pele ntate ya mosa ya leng hae le hodimong modimo motle modimo o phelang modimo mohau modimo le reko modimo wa rona o leboa ka tsela e kgethehileng ka nako ena gobane re ntse re phela ntate ya halalelang empa le ha o le jwalo modimo wa rona e mong wa rona ha sa leyo e mong wa rona o ameile maikutlo a bohloko modimo wa rona re tseba mohlanka wa hao ntate molotjwa ye le moreri wa efankgedi ka matla a maholo ya o tshepang ka tsela e kgethehileng modimo wa rona re a tseba modimo wa rona go o la wa sitsa lelapa la hae a moradi modimo wa rona empa re fumane modimo wa rona hore kae ditabeng tseno mofumadi wa hae o lahlehetswe ke bophelo ao modimo wa rona ruri re swabile empa la o le jwalo re boela ho wena hape ntate ya halalelang re ntate ya halalelang ko wena monga bophelo ko wena ya tsebang tsohle le hona mona re a tseba hore na ho etsahalang modimo wa rona re o kopa ka tsela e kgethehileng hore o tshehetse lelapa la ha molotjwa ntate ya halalelang nakong ena e thata ka kotloloho re a kopa tshehetsa ntate molotjwa re a o kopa mo sidile modimo wa rona mo fe tshepo mo fe tumelo mo fe tsitlallo hore le hara bohloko bona a tjho a re ke a bona hore ehlile modimo wa ka o natile hore re phela lefatsheng la ditsikitlano re phela lefatsheng leo diabolosi a seng a jetse meutlwa ya tse bohloko ke tla tsitlalla ho fihlela qetellong ntate ya hallang ha e le rona ba bang re supisa hore na re lokela ho mo tshehetsa jwang re lokela ho tshehetsa lelapa jwang re se re na le tshepo fela hore ya re sileng modimo wa rona o shweletse moreneng o shweletse tshepong e lehlohonolo hore ka letsatsi le leng re tle re kopane le yena re se re keke ra arwana re a leboha ka tshebeletso ena modimo wa rona e neng e reretswe hore kajeno e re fahlolle modimo wa rona hore re lokela hore re tshehetswe ke wena fela bophelong ba rona ntate ya halalelang re beha tshebeletso ena le bosebeletsi ba yona ho wena ka tsela e kgethehileng re beha babuhi ba yona ho wena modimo wa rona ba hlonolofatse ka tsohle mme bohle o re thuse hore dithuto tsena di re fetole dipelo di fetole maphelo a rona re a leboha ntate ka sabata ya hao e halalelang hang hape mme re kopa o tswele pele o tshehetsa bana ba hao nakong ena re ntse re sa lebale ho beha naha ya Lesotho ntate ya halalelang hore e ba le boetapele ba yona e tjhabisetse bokamoso ka Kriste Jesu mmoloki re rapella le dinaha tsohle tseo babuhi ba mametseng ba le ho tsona re a kopa re a rapela ka lebaka la lebitso le letle la morena le mmoloki wa rona e leng Jesu Kriste amen amen moya ratang he re fihlile qetellong ya kgaso ka jeno mme ya reng sala hantle ke motho ye motona Seiso J Mphulle Mokuditi o tswa straight ka go tloga motse moholo Masego ya de moholo salisa wa babu ya hantela te ge ntana ho phutha ha swana te ge ba le salang hantle babu ba kgabane re se bile re ntse re leboa le moifo ohle o nong ntse o tshwere ka thata go taba tsena di phethahale amen amen moya ga tehenya ka o tshwara ge he sala ha mona te mogala modimo ga bolokela wena ge a o rata ge thabetse tshehetso ya hao ka moso o no be le gona go fihlela magana ga tile ha ebe kgotso amen